ati ndak makan, kini alah tadorong, tangan ko manarimo, den tangguang sansaronyo. Kok indak dapek ubek, sakik bia den tahan, gampang umuang. Santai ya. Sari, tundiah wa tampek duduak di Sari di sinan, sabab wakatu singkeknyo diak, ya. Kan lah izin dek kakak, ya. Ndak baa ka bawah, ya lah. Daripado mamanu-manu ka pentas sajo, dak tega. Yang baru datang, silakan mampir ke dalam, kita duduk. Oi, dek BM kan lai datang, Putra Paris, salamaik tibo. Oi, dek Dair, Putra Baskot, jo rombongannyo. Dalam kasih uda tinggakan, denai manangguang sansaronyo, di siko hati baponar mangko ibo. Kok den tahu dari dulu, jai ko sipaik BBC, pado den hilang malu, Bang Firman bia mati ndak makan. Tapi alah tadorong, betul ya. Raples tangan ko. Saketek pasan kabake Kak Yah, ya. Kak Yah, ya, tapi lah sajak dari dulu, yo, akak tahu sipaik BBC ko je. Baa kok kini ko je dibaco, ya. Dari Dair salam kabake dunsanak Rapang Buriau kasadonyo, samo disalami jo Nabi ko, tanyo ka sanak budaya. Kok den tahu dari dulu, jai ko sipaik BBC, pado den hilang malu, Santai ya. Mati ndak makan. Oke, ya, kalau sifat BBC kan lah tahu juo Kak sajak dari dulunyo lah, Kak, ya. Babagian. Nah, pambagiannyo rato. Salamaik datang Apadang, Putra Piliang jan mamandang sajo, dek Papa Zaki kan lai tibo. Karabatnyo ingek kumandang, dek anak buah takicuah juo, lah buruak manuang, oi balon tibo di siko. Bana. Ya, sama kenal apa ada? Yalah, mamaksa aja lah, banyak pulo aja lagu iko, lagu ada. Lagu Sanak Kosong, ya. Awak rami, tapi lagu Sanak Kosong dari pentas, ya. Anak keramat sajo. Ada lagunyo. Ya, Pak Kirban serta dengan kawan selalu ini. Ah, Tutuah Keladi. Tuo-tuo Keladi lagu. Kata-kata. Ya, nomor datang salam dari Negeri Bintang sama kerana kita berdua, ya. Ketua, ketua. Lah ketua. Lah pas apa ketua? Ketua. Ketua topi merah. Kata-katanya. Ya, ketua ada baru datang. Ya, sama kenalan betul ya. Tutuo Keladi lagu. Sasudah Tutuo Keladi, silakan pulo bakandang lagu, jo lagu panaragan, jadi pulo kami ka mambari. Cantik, cantik, cantik. Asik. Sasudah ko no komen lagu deh. Dari urang lua sajo. BBC aja, BBC. Ndak buliah sabuik namo tu aja. Dadal nak kasih info, Dadal. Jadi, lambok-lambok dah. Lambok-lambok, Dadal. Dadal nak kamari. Mak ndak kamari, Mak. Ya, nonton di sari di bapanjang jo kawan-kawan jalan beko sakali, ya. Lanjut ke wayah, ya. Malam minggu, Mak, di Piliang ni, Mak. Pasan dari Putra Paris, maniko lagu Cino Bakan Kompa Cakasiah, baru sero manengok ni. Di mana pasan Paris, sarato jo kawan. Sari, sari. Oh, saketek pasan ka bakeh Sari, Sari. Kalau lah mandapek di sinan, yo, nanyo kateh baliak Sari, tak buliah duduak lamo-lamo di sinan, itu bana pasan yo. Tolong Sari. Ye, Sari. Ap, sambutan dulu. Ye. Kato bajawek gayuang basambuik di Sari. Resipa, Resipa. Oh, Bang Resipa. Bang Resipa, saba sabanta dulu. Bang Resipa, saba sabanta dulu, Bang. Iya. Ado kasus nan ka disalasaikan sabanta dulu dek Sari jo Bungo Larangan. Saba, saba sabanta dulu. Lanjut. Engkau lupakan anak cucumu hanya demi kenikmatan. Harga dirimu bakal terbuang. Yang ada hanya rayuan. Oh, cintaku, jangan kepada setiap wanita, ternyata cucunya segedang. Asik sekali lagi dong. Mengaku jangan kepada setiap wanita, ternyata cucunya segedang. Iya, sekali lagi, DJ. Mengaku jangan kepada setiap wanita, ternyata. Ya, Sari, sabanta dulu. Oh, teman kaya nyo ka Sarabulai, mainkan dua jarinya, ayo. Pasan dari rombongan di Tampek Sari duduak kini ko, Kak, ayo. Katanya selangit. Kata-katanya selangit, tersenyum penuh misteri. Matanya membikin asik semua gadis-gadis remaja. Bang Sipa. Oh, saketek pasan ka Bakeh Sari. Yo lewek agak 5 minik deh, duduak juo di sinan batambah kasus untuak Sari deh. Pasan dari Bang Sipa, eh. Ap, kato panyawek ka yang basambuik sabanta dulu.